saa sya vilingi wa maũvoo. Nĩ saa 1:30 sya wĩoo wa kyumwa, matukũ 7 mweinĩ wa mbee mwakanĩ wa 2024. Nĩnaũkethya na naũthokya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Ngũtandĩa tũndũ tũkũmbanĩsye mesanĩ yitũ ya maũvoo. Nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti. Nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo kwa nzĩa ya meko twĩthĩwa twĩ nake Sharon Ndinda. Na woni waku no ũtũtũmĩe nambanĩ ya 23915, kana ũthi vaya mũtandaonĩ wa Facebook nĩ Mũtongoi TV. Na maũvoo o tondũ tũkũmbanĩsye kwa ũkuvĩ nĩ ta ũũ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na Ngavana Wavinya kũleana na ndeto sya ateti amwe kũkonya tenda sya ũthũkũmi wa kaunti. Mũsumbĩ Ruto kũkũlya ngava syonthe sya silikalĩ ithũkũme syĩ mũamba. Kalonzo kũweta akeetya 2027, Raila aitĩsya kũsyoka maandamanonĩ nĩ kĩlungu kya ĩkũmbĩ ya siasa. Na mũandĩki wa KNUT Kitui Simon Mutunga kũkũlya alimũ masyoke masukulunĩ ũnĩ. Vilingi wa maũvoo. Na twĩambĩlĩlya, ngavana wa Masakũ Wavinya Ndeti nĩwaleana na ndeto imwe kuma kwĩ nguthu ya ateti kũkonya tenda ila wĩthĩĩtwe aikwata sya ũthũkũmi wa silikalĩ ya kaunti ya Masakũ. Aineena ĩtina wa kyathĩ kya ũthaithi kanisanĩ wa Katoleki Saint Christopher Catholic Church, Kyumbi, kĩlĩonĩ mbunge kya Mavoko, Wavinya asya kana ndetĩkĩla kwanangĩwa isyĩtwa nĩ ala meũvanda mũaanĩko ũthũkũminĩ wake. O ĩngĩ, ũneeninĩ wake, Wavinya nĩwaumya ũkany'o kana ala mekũthũkũma na kĩ-mbaĩ ayasya ndeĩsa kwĩtĩkĩla kĩĩ kĩendee, nũndũ kĩla mwene nthĩ Masakũ ena ũthasyo wa kũkũna viasala na silikalĩ. Nĩwasya ndeĩsa kwĩtĩkĩla mwĩkanĩsyo wa ndeto na avinzani make. Daniel Mwongela nũkũtũelesya. Ngavana wa kaunti ya Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti aneenea kanisanĩ wa Saint Christopher Makutano, ũndũ ũmwe na kanisanĩ wa AIC wa Makutano, nĩwathana kana ndesa ũsũngĩlana na amwe ma ateti ala mekwoneka maendee na ũvũa ũthũkũmi wake. Ndaelesya kana nũkũendeea na kwaĩlya maũndũ ma ũthũkũmi kwa mwene nthĩ ũla wamũsakũie. Mimi ninawaahidi mbele ya Father hapa, mimi hamtasikia nikipiga kelele na mtu ama nikibishana na mtu. I don't have that time. Mimi nitanyamaza na nitafanya kazi. Wale wanataka kuongea, waongee. Nyinyi mnanijua. You know my goodness and my badness. Hiyo miaka yote 10 nikiomba kiti na nilikuwa mheshimiwa wenu, mnanijua ama hamunijui? Si mnanijua? Sasa kweli ni vizuri mahali nimefika na hii miaka niko nayo, nianze kurudishiana maneno na watu? Si ni kunyamaza tu? Mimi nitanyamaza na nitafanya kazi because I'm looking at these young girls, they are looking at me. Nikijibeba vibaya, nitakuwa nimeanza kufunza hao watoto tabia mbaya. Kwa hivyo ninawaambia, mimi nitakuwa na, I'll do my things peacefully, nitafanya kazi. Wale wanaweza kupiga kelele muone kama nimekimbia, ni nyinyi. Mkisema tunataka gavana hapa, hata kama nilikuwa nikifanya nini, nawacha nakuja kwa sababu nyinyi ndio boss. Isn't it? You're the bosses. So if you call me, I will stop what I'm doing and I'll come and listen to you. Kwa sababu mimi niko hapo, I'm there because of you. Wo ĩvindanĩ yĩu nĩwathuthya ene nthĩ maikese kwĩtĩkĩla kwĩkony'a na maũndũ ma ũlũsani na kũtũmĩa nzĩa ila syaĩlĩte kwĩvĩa maũndũ ma ũthũkũmi kauntinĩ ĩno. Ndaelesya kana ethĩwa ene nthĩ nĩmekwĩtĩkĩla kũendeea na kwĩvĩa ũthũkũmi ũũ kwa nzĩa ila syaĩlĩte, nĩvatonyeka vakethĩwa na ilovia sya kwĩana sya kwaĩlya maũndũ ma ũthũkũmi na mathĩna amwe methĩĩtwe mayonzya ũthũkũmi kũthĩnĩkĩwa na mĩtũkĩ ĩla ĩtonyekana. Wale wanataka kuleta ukabila katika kaunti ya Machakos wajue hiyo maneno. Mimi, maneno ya ukabila, I am not there. Machakos County iko na kila mtu. Na kila mtu katika Machakos County ako na right ya kupata nini? Kazi. Tunaelewana? It's just to balance, to make sure that everybody is happy. Huu mwaka niko na budget yangu. Na hiyo budget tutahakikisha kila mahali tumefanya kazi. Na ndio nawauliza, kama ni pesa ziko supposed kulipwa, msipatie mtu cash. Because if you give them cash, mimi nitapata pesa wapi ya kuwafanyia kazi? Ama mtu anakuja anakwambia, "Nipatie 3,000 usilipe license," na license yako ni 7,000. Mwingine akija na tukifanya enforcement, si utalipa 7,000? So why give somebody money akule ile pesa iko supposed kukutengenezea barabara? Hiyo pesa yote inaingia kwa account, inaenda Central Bank, inarudi tena, inakuja kwa county na inaplaniwa ikiwa kwa account. Haiplaniwi ikiwa kwa mfuko ya watu. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ. Mũsumbĩ William Ruto nũleelilye mũũngamo wake ĩũlũ wa mũvĩa wa koti, judiciary, ayĩtya ngava syonthe sya silikalĩ ikwatane kwa vamwe. Ruto, na ũla kyumwanĩ kĩvĩtu ũnaleanaa na myamũlo ya koti, nũthingĩlĩĩle vata wa kwĩkĩĩsya vaasa makaũ ma ũtongoi ala matonya kũete ũvalũku kwĩananĩ kwa ũkwati wa nthĩ. Aineena kyathĩnĩ kya ũthaithi kanisanĩ wa AIC Sugutek Soi, kauntinĩ ya Uasin Gishu, Ruto athingĩlĩĩla vata wa ngava ii sya silikalĩ kũkwatana na kwaĩlangya maendeeo nthĩ ya Kenya, ayasya kana ngusanĩsyo nĩsyanangaa ĩvinda na syĩndũ syĩ vata ila syaĩlĩte kwĩthĩwa iete mwene nthĩ vamwe na kwĩanĩsya mĩvango ya kũete maendeesyo nthĩ yonthe. Joseph Kĩtheka nũkũtũelesya. Aineenea kanisanĩ ũmwe wa AIC Sugutek ũla wĩ Soi kauntinĩ ya Uasin Gishu, Ruto nĩwooneka ambĩĩe ũleelya mũũngamo wake ũla eĩ naw'o mĩthenya mĩvũthũ mĩvĩtu wa kaũ wake na mũvĩa wa koti, vala wĩthĩĩtwe aiweta kana ve amwe ma asili ma makoani meenda ananga mũvĩa ũũ kwĩsĩla kũnewa ilovia nĩ kenda kũũngamya mĩlati ya silikalĩ, na kwĩyava kana yu ndeĩtĩkĩla koti kũũngamya maũndũ ala ũtwaĩĩsye mamũtethya mwene nthĩ. Ati watu wachache waende kotini wapinge ile mpango tuko naye ya kusaidia at least hawa watu wapate ajira. Mnataka ati mimi ninyamaze? Hapana. Ndio mimi nimesema, tafadhali, kwa heshima kubwa, na mimi sitaki kugombana na mtu, na mimi sitaki vita na mtu, na mimi nataka tuungane sisi wote, lakini hatuwezi kuungana kuhujumu Wakenya wengine. Hatuwezi kufanya pamoja kuharibu nafasi ya Wakenya wengine. Nthĩnĩ wa ũneeni wake kyathĩnĩ kyu kya ũthaithi, President Doctor William Ruto vandũ vake nĩwakũlya ngava itatũ sya silikalĩ, ila nĩ mbunge, mũvĩa wa koti, o ũndũ ũmwe na silikalĩ ikwatane moko nĩ kenda kwona mĩvango ya silikalĩ na ũthũkũmi kwa mwene nthĩ nĩweetha wĩ laisi. Sisi tulio katika executive, wafanyikazi wote wa serikali, wale walio katika judiciary, wale walio katika legislature, nataka niwaulize, jameni, tuungane, tuwache mashindano, tuwache hujuma, tuwache mabishano, tuwache kutafuta umaarufu, tupange vile tutashughulikia Wakenya wanaohitaji msaada wetu. Na vile nimesema, katiba ya Kenya inaongea mambo ya housing, inaongea mambo ya health, inaongea mambo ya kupanga ajira. Manifesto ile niliuza kwa hawa wananchi wakapiga kura milioni 7.200, iko na mambo ya housing, iko na mambo ya ajira, iko na mambo ya chakula, iko na mambo ya afya. Kwĩlilikanwa vau ĩtina, President anaĩ anathata mũno kũkonany'a na maũtwi ala manaĩ manaumw'a nĩ koti kũkonany'a na walany'o wake wa kwaka nyũmba sya ũkwati wa nthĩ ũla kwĩ ene nthĩ, o ũndũ ũmwe na walany'o wake mweũ wa kĩnandũ kya ũiiti, vala ũnawetie ndeĩsa ũtelemw'a ĩngĩ nĩ maũtwi asu ma koti, ĩndĩ yu ooneka ayendekethya mathũkũme kwa vamwe nĩ kenda kũkĩlya mwene nthĩ. I want to ask all leaders, let us avoid unnecessary negative competition. There should be no competition between the executive, the judiciary, or the legislature. We must work together for the benefit of millions of Kenyans who pay taxes, people who look up to us. We must expand opportunity for them so that they have jobs in all the programs we are doing. We must support farming so that we can have enough food. and ensure that no Kenyan sleeps hungry, and we should work together to make sure that every Kenyan have access to medical care. Wale wanaenda kupinga kotini, yeye tayari ako na bima ya afya. Alafu unaenda kupinga mwananchi mwingine asipate. Na hiyo ako naye, bima ya afya ako naye, comprehensive medical care, inalipwa na hawa wananchi. O na wĩ o vo, President nĩwasyoka ĩngĩ aumbũla kana nĩmeĩthĩwa maikunĩkĩla kwa vakuvĩ mũno maũndũ meũkonia ũlũsani mĩvĩanĩ ya koti, nĩ kenda kũĩkĩĩthya mũvĩa ũũ nĩweetha wĩ mũtheu vyũ kũthũkũma mwene nthĩ. Wewe tayari uko na mshahara, wewe uko na kazi, unaenda kuzuia hawa ambao hawana kazi. Wewe unatumia ile pesa ambaye unalipwa mshahara, unaenda kutafuta wakili, unamlipa. Unaenda kotini, unahongana. Hawa ambao hawana kazi ya kulipa wakili, hawana pesa ya kuhongana kotini, hawa watu mambo yao itakuwa wapi? Ndio nimesema mimi nitasimama na hawa ambao hawana pesa ya kulipana kotini, ambao hawana pesa ya kutafuta mawakili. Joseph Kitheka, ngĩlivotia Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV. Mwaka ũũ wa 2024 wĩoneka wambĩĩe na ngala mbyũ sya kĩũteti, vala ndongoi ya kyama kya Wiper Kalonzo Musyoka nthĩnĩ wa ũneenany'a wa ĩmwe kwa ĩmwe na nyũmba ĩmwe ya maũvoo ũnawetie kana nĩwĩyũmbanĩtye kũkitĩa ũsumbĩ mwakanĩ wa 2027 na ndeyũmbanĩtye kũmũkwata mbau mũtongoi wa Azimio Raila Odinga. Kavindanĩ kau nake Raila nũtangasie kana nĩmatonya ũvangĩthya maandamano nũndũ wa wambatu wa ngalama ya mĩkalĩle. Ngalĩko ĩngĩ nake President ũthũmũĩe wĩa Uhuru Kenyatta ayonany'a wendi wa kũsyoka ũtetinĩ. Nthĩnĩ wa kĩlungu kya ĩkũmbĩ ya siasa wa kyumwa ũũ, mũandĩki witũ kuma Ilovi Benjamin Mwaka nĩwatũthianĩa ũteti mweũ ngwatanĩonĩ ya Azimio One Kenya. 2023 nĩ mwaka ũla ũneeneiwe na ũũ na mũuo wa kĩũteti kumana na kũminũkĩlw'a kwa ũneenany'a wa The National Dialogue Committee, NADCO, na livoti yake kwĩtĩkĩlwa nĩ anene, President William Ruto, o ũndũ ũmwe na ndongoi ya ũlei Raila Odinga. I have seen the recommendations, they are in good stead. All the recommendations they have made, they are practical. We also support the document with the proviso that certain aspects must be approved by the people by way of a referendum. Na mwaka imbya wa 2024 ũũ twĩ oyu nĩwambĩĩie na makina ma ũteti. Savalĩ ĩĩ wa ũsumbĩ mwakanĩ wa 2027, ndongoi ya kyama kya Wiper Doctor Stephen Kalonzo Musyoka nĩwĩvĩtie kana ndeyũmbanĩtye kũũngama ĩtina wa Raila Odinga ĩngĩ, na kana kulanĩ ii syũkĩte yu ĩtavanĩ yake kwĩ kweũ kana kwĩ kwiũ. Giving up my presidential ambition will actually mean I go home. It's as simple as that. I'm going to move all over the country in the year 2024. Kwĩanana na Kalonzo nĩ kana nĩ ũũngamĩte ĩtina wa Raila mavinda atatũ, ya mũthya ĩ kĩkũngũnĩ kĩvĩtu kya ũsumbĩ na kĩla kyaĩ na ituu mbingĩ, ĩtina wake kũlea kũũngama tawe mũnini wa Raila. Jamaa ana moyo, jamaa ana ukakamavu, jamaa ni mtu ambaye unaweza kumwamini. Yeye ni mtu mwaminifu, yeye tena ni mtu Mkristo, yeye ni mtu ana tabia ya ukingwana, ana upendo, ana upendo kabisa. Kalonzo kwa mavinda kauta nũtangaasĩte kana nũtoetye kwĩnũkya President William Ruto nthĩnĩ wa ũteti wa mwaka wa 2027. William Ruto himself announced my candidature. Si mimi nitashindana na Kalonzo? Huyu Kalonzo kweli mkiniona, mkiona na Ũ Kalonzo na aatĩĩi make meweta ĩvinda nĩyo yĩĩ nĩkwĩthĩwa kĩla mwene nthĩ oyu nũnoetw'e. Nenda ũkũlya Akamba onthe anyuve, twĩkale nthĩ twambĩĩe kũmbany'a mũtongoi witũ Kalonzo wa Musyoka kũtw'ĩka mũsumbĩ wa Kenya. Ũsumbĩ ũyamba kwosa na andũ anini, andũ avũthũ. Ũsumbĩ wosawa na andũ ma mbaĩ me ngwatano na me mwamba. Na yu o na mbee wa ũteti ũũ kũkinya thayũ nesa, vakũ nĩvatonya kũsyokwa o mĩtũkĩ. Ũneenany'a ĩũlũ wa maandamano imbya ma ũlei kumanwa na kũendeea kwĩkinyĩa kwa ngalama ĩũlũ ya mĩkalĩle nũsyokethisye kĩwanzanĩ. Ndongoi ya ũlei Raila Odinga ewetwa na kũtw'ĩka ũneenany'a wa NADCO nĩ ũnaetie mawendekethyo make. Ĩkũlyo yĩnene ĩũlũ wa ngalama ya mĩkalĩle kumanwa na koti mbingĩ ĩyaaĩsa ũsũngĩwa, na no nginya President William Ruto mwaka ũũ wa 2024 atheesye kana avetange koti imwe no kana mwene nthĩ avevũke. Tunasema mwaka mpya, hii sheria ya kodi mpaka itolewe, ile finance bill mpaka itolewe. Asipotoa hiyo finance bill, tutarudi kwenye uwanja. Raila Odinga na ũla mwakanĩ mũvĩtu ũnaĩ anatangaasa kana ta ũlei nĩmanatatie ũndũ matonya kũsukuma silikalĩ ĩtheesye ngalama ya mĩkalĩle na ũyĩthĩwa wĩa woo ĩngĩ kũlilikany'a silikalĩ ĩthukĩĩsye kĩĩo kya mwene nthĩ. Ile bahasha yetu, at least what we have, we have tumeweka kwa mfuko. Ile hatukukubaliana tukaweka wazi. Sisi wana Azimio la Umoja One Kenya ni juu ya gharama ya maisha. Hawa jamaa ni wagonjwa, wagonjwa. Nikamwambia Kalonzo, hawa ni wagonjwa, wewe nataka kuwapatia dawa, lakini wamekataa dawa. Wana ukimwi, nataka kupatia wewe ARV na wamekataa, watakufa. Kama wamekataa dawa, usimlazimishe hiyo mgonjwa, wache aende akufe peke yake tu. Yu nĩũthyũũie ũneeni wake kumana na itumi kauta. Mbee nĩ ĩtina wa kũtwaĩĩsya maũmbano kauta na President ũnathyũmũe wĩa Uhuru Kenyatta, na ũla kyama kyake kya Jubilee kũka kũvikĩa ũmũnthĩ kĩtaaĩsa kwĩtĩkĩla livoti ya mũthya ya NADCO. President ũnenũkie Uhuru Kenyatta ĩvindanĩ ya oyu mĩtũkĩ, ĩonekana kwĩthĩwa ateyũmbanĩtye kũthyũmũĩa ũteti kumana na matambya make ũtetinĩ wa kĩtaanĩ, aikosoa ũthũkũmi wa President wa oyu, Doctor William Ruto. You will agree with me that there is something fundamentally wrong with opposition without any viable alternative, whose only purpose is division, conflict and anarchy. Na yu ũw'o nĩ kana ũũ no mwambĩĩo mũnini wa maũndũ manene ala mang'ethanĩsye na mwaka ũũ wa 2024, kĩ-ũteti na ũtongoi. Nĩ livoti ya ĩkũmbĩ ya siasa, ndĩ livoti ya vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi. Nĩtawa Benjamin Mwaka. Na ĩndĩ kĩ kĩlungu kya ĩkũmbĩ ya siasa, twĩna mũvea kwaku Benjamin Mwaka nĩ kwĩthĩwa watũmbanĩsya livoti ĩsu. Tũisonga na mbee, mwandĩki mũnene wa kyama kya KNUT kauntinĩ ya Kitui, Simon Mutunga Ndingo, nĩwakũlya alimũ mũthenyanĩ wa ũnĩ kũsyokethya masukulu kwa wingĩ na kwambĩĩa ũthũkũmi woo ũndũ vaĩlĩte, aiweta ta manathũmũĩe kwa ilungu yĩasa. Ndingo aineena na andĩki ma maũvoo nĩwenda alimũ kwĩkĩa mĩtalatala ya ũndũ amanyĩw'a makethĩawa maikwata kyaũya masukulunĩ kana feeding program nĩ kana kũmatetheesya kwĩkala masukulunĩ. Onesmus Kyalo nũkũtũelesya. Mwandĩki mũnene kyamanĩ kya KNUT vaa Kitui, Simon Mutunga Ndingo, nĩwakũlya alimũ kavindanĩ kaa meũsyokethya masukulu vau mũthenyanĩ wa ũnĩ kwĩkĩĩthya nĩmavika mateũselewa na kwambĩĩsya wĩa kwa kĩla waweta kana alimũ vamwe na amanyĩw'a nĩmanethĩwe na ĩvinda ĩanĩu ya kũthũmũa na ũthũkũmi nĩwaĩle kwambĩlĩĩlya masyokethya masukulu. Nĩtũkũlya alimũ masyoke masukulu na kwambĩĩa ũthũkũmi mũseo, nĩkwĩthĩa nĩtũnathũmũie for 2 months, na yu twĩ na a lot of energy ya kũsyoka na kwĩka wĩa ũla ũndũ vaĩlĩte. Ndingo ĩngĩ nĩwakũlya alimũ kũĩkĩĩthya nĩmavanga mĩvango ya ũndũ amanyĩw'a ala me masukulunĩ meũkwata kyaũya kana feeding program, no kana amanyĩw'a mekale masukulu matekwilĩtwe nĩ nzaa. Twĩsĩ kana twavingie masukulu kwĩ nzaa na twĩvingũa masukulu kwĩ mbũni. Tĩkũlya alimũ manzĩe school based feeding program ya syana. Syana sitũ syĩkaathi ite na lunch, nũndũ nĩtwĩsĩ kana ke assured of one meal, yĩ lunch ĩkeethĩa nĩ kĩndũ kya vata mũno. Ĩngĩ, nĩwaumya wĩtano kwĩ mũvea wa kũandĩka alimũ wa TSC kũandĩka alimũ ala maminie masomo moo tene na mayaaĩsa kũandĩkwa mbee wa kũandĩka ala maminie masukulu ĩvinda ĩkuvĩ ĩvĩtu. Kwa kĩla waweta, kũandĩka alimũ ala maminie masukulu oyu na kũtia ala maminie tene ti waĩlu. Ĩkosoa Teacher Service Commission. Alimũ ala interns nĩmo maĩlĩtwe nũnewa priority ya mbee ya kũtw'ĩka P and P. Ĩndĩ ti the other way round. Ala me mĩsyĩ makyoswa permanent and pensionable, na mamina kwoswa, ala angĩ maandĩkiwe ta interns meetiwa. Tafadhali, government, Teacher Service Commission, eka yĩthĩe the other way round. Interns sinewe the first priority katika confirmation. Namo asyai nĩmakũlw'a kũmbany'a amanyĩw'a ala meũlika kĩlasi kya form 1 na kũĩkĩĩthya nĩmalivoti masukulu ũndũ vaĩlĩte, nayo silikalĩ ĩkũlw'a ĩtetheesye amanyĩw'a ala maumĩte mĩsyĩnĩ ĩla mĩvinyĩĩe kĩũkwati. Na ngĩkũlya asyai maitũ, syana ila syĩ report form 1, tafadhali prepare nũndũ 15th nika report. Na syĩ report, ngyasya syalĩtwe nũtwawa 100%. Nũtwĩneenea 100% transition. Na ĩsu ĩkatethya andũ maitũ. Na syĩ ila syumĩte mĩsyĩ ĩla ĩtembonekanĩe mũno, nasyo nisomethw'e. Tũkũlye Gavana Malombe through PUA, syana ninewe bursaries, inewe mbesa sya ũripoti. Nĩtũkũlya elimu yetu ĩla oyu ĩ under the Equity Bank, ĩ under Jomo Kenyatta Foundation. Maendee na selection ya syana isu from the poor families. Ma select syana ila siũ deserve kũnewe mbesa isu. Ndilivoti Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV kuma kauntinĩ ya Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, tũilekany'a na maũvoo asu make Onesmus Kyalo, twamba kũthi ũthũmũonĩ witũ wa mbee, nĩtũsyokethete na tũyũkũlya ndũkathi vaasa. Siasa nĩ kũthimana akili. Mambo ya handshake hawataki. We don't want to shake anybody's hand. Let us reason together. Kũvaka ndeto mauta na ujuzi wa kũlikany'a na kũsingany'a ndeto. These things are never given, they are grabbed. Huwezi kutumia pesa kuendesha vita katika taifa letu la Kenya. Go deal with the issues that Kenyans are raising. Tunataka self-determination. Ngalĩko ino syĩlĩ syĩsukumana, syĩsukumane, syĩtata ũvalũka, syĩtata ũvalũka. Na mwiso, ũkesa ona ũsyekala nthĩ. Siasa nĩ kũtea kwa nzĩa yĩ mwanya, ĩndĩ ũthũku nĩ kũtea syene. Truth of the matter is that William Ruto is the president. Yu myaka ĩlĩ, now'o Kenya yĩkaumĩlya kamwe. Ĩla Kalonzo waisye nĩwatw'ĩka mũndũ wa kw'oko, nake Raila atia ũpinzani alika katika silikalĩ, silikalĩ yanangĩkĩie. Laundi ũũ tũũkĩte 2027, no tũvĩndũa ngalĩ, tũkasisya Kalonzo enookĩlya kĩndũ kĩĩ kendete. Mheshimiwa Kalonzo aĩlĩte kwĩthwa e mbee vyũ. Ũndũ tũkwĩkua ta atongoi twĩsomethya syana sitũ kyaũ? Na vavikwa vau, no nginya ũkwate kĩndũ kya mama kana ũkĩkwate mbya, ĩndĩ ĩsũvĩe mũno kũkwata mboo. When I was in power, I was dealing with the issues that Kenyans were raising. Na nyie nĩ woni. Hii serikali ya hustler, wanafikiri hii serikali ya hustler watapata chochote kwa hii serikali? We do not want a share in Kenya Kwanza government. Mũtinda na mũkũndũ nũkũndũka. Maandamano haiwezi tena kufanyika katika hii taifa letu la Kenya. The right to picket, the right to demonstrate, Article 37 of the Constitution. Hatutakubali tena. Namba siikengana, ĩndĩ kwĩ ala matũmĩaa i namba kũkengana. Ũvũngũ kũetwe ta ũw'o, na ũw'o kũtw'ĩkĩthw'a ũvũngũ. Kũtw'ĩkĩka mũndũ akethaa kĩla wavanda, ĩndĩ siasanĩ kwĩ ala makethaa kũla mataavanda, na ve ala mavandaa kũla matekaaketha. Ũseo nĩ kana ĩkũmbĩnĩ vaikosa mũsakwa wa kĩla mũndũ. Komana nake Erastus Kĩthũku wa Nzomo kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 3:30 sya wĩoo kĩlungunĩ kya Ĩkũmbĩ ya Siasa vaa Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mũsyaĩĩsya witũ mwendwa, Mũtongoi TV nĩyavw'ĩla Ũkambanĩ na yakwata nzeve yalũma. No ũtũmĩe ĩvuso yĩĩ kũvikĩa mamilioni ma andũ ala matũsyaĩĩsyaa kĩla mũthenya kwa kũtangaasĩthya viasala waku kana kũmanyĩthya ala me vaasa ĩla mwendwa waku watũtia kwĩsĩla imanyĩthya sya ikw'ũ. Kwa maũvoo mbeange, tũvikĩe kwĩsĩla nambanĩ ya simũ 0114921837, kana ũtũtũmĩe email kwĩsĩla sales@mutongoitv.co.ke. Mũtongoi TV nĩyo ngwatanĩo ya Mũkamba. Tũkwatanĩe twaĩlye viasala sitũ. Dial *811*461# to get Matthew 17 verse 20 as your Skiza tune. Matthew chapter 17 verse 20. For I assure you, If you have faith the size of a mustard seed, you will tell this mountain, 'Move from here to there,' and it will move. Nothing will be impossible for you. Amen. Dial *811*461# to get Matthew 17 verse 20 as your Skiza tune. Mũsyaĩĩsya mwendwa, nĩnaũthokya nĩ kenda tũsonge na mbee. Kumana na kũa kwa mwaki wa sitima, na mũno masaanĩ ma wĩoo isionĩ sya Kangundo na Matũngũlũ kaũntĩnĩ ya Masakũ, MCA wa Tala Jackson Ndaka nĩwakũlya minista mũveanĩ wa mwaki wa sitima Davis Chirchir akunĩkĩle ũthũkũmi wa amwe ma maovisaa ma kũnyaĩĩkya mwaki wa sitima. Ndaka aineena na Mũtongoi TV aelesya kana nĩ ũndũ wĩna mokũlyo maingĩ mwaki wa sitima kwaa kĩla mũthenya kyumwanĩ kĩĩ isionĩ ithi vate na itumi mbĩanu kana kũmanyĩthya ene nthĩ. Ĩngĩ nĩwendekethya maovisaa ma KPLC ũvonge wa Tala manewe ũthamĩĩsyo mĩtũkĩ ũndũ vatonyeka nũndũ methĩĩtwe mateumwĩla kũelesya ũndũ meũthĩnĩkĩa thĩna ũũ wĩ vo ũng'ei wa mĩtambo ya transformer. Boni Mũtĩsya nũkũtũelesya. Maũndũ ma ũtandĩthya na ũthũkũmi mũno mũno mawĩa ala matũmĩaa mwaki wa sitima methĩĩtwe mavingĩsĩka isionĩ sya Tala na Kangundo masaanĩ ma wĩoo. Jackson Ndaka aiweta kana nũndũ wĩna makũlyo maingĩ ene nthĩ kũtilĩlawa mwaki masaa ma wĩoo vate itumi mbĩanĩu na kũendeea na ũthĩna mũno na mawĩa moo kũũngama kana kũtambaĩka. Nyie nĩ mũkũni wa biashara sokonĩ wa Tala, nĩ o mũsakũe sokonĩ wa Tala. Akũni ma biashara sokonĩ wa Tala mena woo mwingĩ mũno nũndũ wa kambuni ya ũnyaĩĩkya wa mwaki, Kenya Power Lighting Company. Nĩtwĩthĩĩtwe kĩla mũthenya kana ĩa wĩoo maitilanga mwaki. Mwaki tũyĩwa nĩ wathi. Na masemba ũu masembaa matheete ũu Nairobi. Na ĩtina ya ndatĩka ta 20, ndwona mwaki wasyoka after masaa. Tũkũlya Mheshimiwa kana minister ũla ũngamĩe energy, Bwana Chirchir, timũkũlya atũtavye kana atũsũngĩe nĩkĩ mwaki wa Tala wĩkalangĩte ũithi matukũ kwa matukũ. Enda maovisaa ma kũthĩnĩkĩa maũndũ ma mwaki wa sitima methĩwe na ũĩkĩĩku kwĩ mwene nthĩ na kũmatavasya mathĩna ala melikĩte vo yĩla mwaki watilĩka, kũte kũeka mwene nthĩ kĩvindunĩ na kũlea ũkwata mosũngĩo. Na andũ ma Tala nĩmethĩĩtwe maikwatya wasyo mwingĩ mũno. Ala maiaa syĩndũ syoo fridge-inĩ nĩmethĩĩtwe maikwatya wasyo mwingĩ mũno. Na Kenya Power na ndĩsa ĩtha ĩrĩ remorseful, ĩkoka ĩkamatavya, ĩkamea mwaki ũendaa nĩ kĩtumi kĩĩ na kĩĩ, na nĩmethaa na wasyo mwingĩ mũno wa biashara. Ngũlya Minister Chirchir, ketha nĩwasindiwe nĩ wĩa ũkaondũka, vakoka mũndũ ũngĩ. Nũndũ yu ta wathi vaa ovisinĩ ũũ wa Tala, makyosaa simũ, mesaa osa simũ ĩla menda. Aendekethya kũnewa ũthamĩĩsyo kwa maovisaa ma ũthĩnĩkĩa mwaki wa sitima kuma Matũngũlũ ala methĩwe maithũkũma na kĩkono. O ta ũu anengane ilungu ya mĩthenya 7 kũkwata mosũngĩo meanĩu kwĩ ene nthĩ. Ngeendekethya ene nthĩ kana akũni ma viasala matavaw'e yĩla mwaki wa sitima ũtilĩka mbee wa maũndũ moo kũũngamw'a vate na itumi. Mbee twamba ũkũlya nũndũ vaa ve andũ mekalĩte mũno vaa kwa Kenya Power. Mambo ũthi transfers, twĩthe na reshuffle ĩmwe nene, nĩ kenda twĩthe na andũ eũ matonya kũmanya mahitaji ma andũ ma Tala. Kĩla kĩngĩ ngũlya nĩ kĩndũ kĩmwe. Mwaki ũsu ndũthi maĩle ĩtha mainenga andũ notice. Nũndũ saa ila mooka kwa andũ a bill mayendaa ũmanya kana ndũnakwatie hasara kana ndũnekwata hasara. Kwoou nanengane mĩthenya 7 nĩsũngĩwe ũvoo wa mwaki. Na ema ũsũngĩwa nĩkĩ mwaki ũkeyĩekala ũithi, nĩosa andũ ma Tala onthe akũni ma biashara nũka ovisinĩ ũsu wa Kenya Power nĩmanye kĩtumi nĩ kyaũ. Nũndũ nditongoesya andũ, na andũ maitha maithĩnw'a, na ĩmaĩvaa koti. Ketha tũelethaa mwaki, Ruto na serikali yake tũtavye tũeletha na mwaki Tala. Chirchir atũtavye tũelethaa mwaki Tala. Hatubembelezani, tunalipa kodi. Kwa hivyo, Bwana Chirchir, tumekuambia. Sisi watu wa Tala, watu wa Matungulu, tumesema mchana wazi, na tumekuambia hivyo. Kaũntĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩ Toboni Mũtĩsya. Mũvĩa wa kũsũvĩa nyamũ sya kĩthekanĩ, KWS, nũkwĩthĩwa ũyĩkĩa kambi yoo kĩthekanĩ kya kĩmanyĩsyo kya kĩsomo kya ĩũlũ kya University of Nairobi, kĩla kĩ kĩsionĩ kya Kĩsayanĩ Kibwezi, kaũntĩnĩ ya Makueni. Nzikayonĩ sya kwĩtĩka kĩo kya ene nthĩ kwa mĩtũkĩ ĩtina wa kũvithũkĩwa nĩ nyamũ sya kĩthekanĩ, mũno nzou ila syĩthĩĩtwe iyananga malĩu mĩũndanĩ, na nyamũ sya kĩw'ũnĩ ta nguũ mũkumonĩ wa ũsĩ wa Athi ila syĩthĩĩtwe iyũaa ene nthĩ. Aineena kavindanĩ ka kĩkalo kya wanda na ene nthĩ mũsyĩnĩ wa Kibwezi, kaũntĩnĩ ĩsu ya Makueni, Deputy County Commissioner wa Kibwezi Paul Wanyonyi aumbũla kĩĩ kĩĩ kwa silikalĩ yĩendeesye ĩseso ya kũminũkĩlya wiio wa sitima ũla ũkwamĩie kĩsionĩ kya Wandei, wodinĩ ya Masongaleni, isionĩ isu sya Kibwezi, ta nzĩa ya kũĩkĩĩthya ene nthĩ nĩmaendeea kũsũvĩĩka waya ũsu ũtanamba kwĩkĩwa, vala o ĩngĩ waumbũla matambya ma mũthya ma kwambĩĩsya ĩseso yĩu kwĩkĩa waya ũũ ta maendeeete. Kennedy Mũlinge nũkũtũelesya. Aineenea ũmbanonĩ ũũ wa Wanda, Paul Khaoya nĩwaumbũla matambya ma mũthya ma kũĩkĩĩthya nyamũ sya kĩthekanĩ nĩsyavathanwa vyũ na ene nthĩ nĩmaendee kwoswa nĩ silikalĩ, ala nĩ kũnengana tenda ya kwĩkĩa ũiĩ wa sitima kuma wodinĩ ya Masongaleni kũvikĩa ĩla Kĩkũmbũlyũ North kaũntĩnĩ ĩĩ ya Makueni, vala ĩvakanĩte na kaũntĩ ya Kitui. Human wildlife conflict. Kuna suluhisho la kudumu linatolewa na serikali. Tenda ilitangazwa ya 50 million kuweka ua ikuje ikafike pale. Lakini vile unasema kuna wale wanyama wadogo, eh? Kuna wale wanaweza pita chini. Na tumekuwa na hayo matatizo. Ĩũlũ wa mavithũkĩa ma nguũ kuma ũsĩnĩ wa Athi isionĩ sya Kĩsayanĩ Kibwezi, Khaoya aiweta maovisa ma KWS ta mekwĩkĩa kambi vakuvĩ na ũsĩ ũũ nĩ kana kũsyĩmana na nguũ ii no ĩngĩ kwĩtĩka kĩo kya ene nthĩ ala mavithũkĩwa kwa mĩtũkĩ. Na wale ambao wanaenda kwa mto Athi, si kuna viboko, si ndio? Wanaitwa hippos. Hata sisi chifu wetu amepoteza baba yake kutokana na huyo mnyama. Kwa hivyo ni jambo ambalo tunalishughulikia na KWS wanaenda kuweka kambi yao hapo kwa hiyo shamba ya University of Nairobi, hapo Kisayani, si ndio? Wanataka kuweka rangers pale ili wakati wa kuitikia, response ya kuitikia ili kufikia kama wananchi wamepiga simu ikuwe ya rahisi kuliko hao kutoka kule nini, Sokomoto ama kutoka kambi zingine huko ambazo ziko mbali. Ũtee na kĩĩ, Khaoya aikũlya ene nthĩ kũĩkĩĩthya nĩmasũvĩa nyamũ ii sya kĩthekanĩ, kwani nĩ umo wa ũkwati ũla ũtetheeasya kwaĩlya maũndũ ma maendeeo isionĩ kĩvathũkany'o sya vaa nthĩ ya Kenya. Kũsũvĩa kũu kwĩ vamwe na kũĩkĩĩthya mainosa matambya ma mĩao mokonĩ moo kũaa nyamũ ii ila syamavithũkĩa mawĩkalonĩ moo. Hawa wanyama ni turathi yetu. Unajua hatusemi tuko na ukoo nao, lakini ni turathi yetu, si ndio? Hawa wanyama ni wetu. Hata hizi bursaries zingine tunapata hapa ni proceeds kutoka kwa Ministry ya Tourism. Hizi parks zina generate. Kwa hivyo tusikuwe tu tunaziona kwa uso ya kwamba hawa wako huku wakikuja ni maembe yetu. Unajua, wakati mwingine tujue ya kwamba suluhisho inatafutwa. Sisi hatuungi mkono wanyama kutuua na wanyama pia kuharibu mimea yetu. Lakini ni lazima pia tujue ya kwamba serikali inafanya juhudi. Ile shida tu iko ni kwamba fidia ndio huchukua muda mrefu. Kwa hivyo ni suala ambalo linashughulikiwa katika hali ya kisera, policy level, na wabunge wetu tuone kama watakuwa wanavoti. Unajua wakivoti pesa ikuje nyingi, watu wanalipwa tu. So wakati mwingine wabunge wanakuja kutuambia tofauti na huko hawajafanya kitu, si ndio? Wanakuja hapo wanatuambia, watuambie tu walitoa pesa na ministry ikakataa kulipa. Hapo ndio tutaelewana, si ndio? Ene nthĩ aingĩ maikũlw'a kũkũna livoti kwa mĩtũkĩ kwa maovisa ma KWS ĩla mavithũkĩwa nĩ nyamũ ii nĩ kana kũkwata ũtethyo vandũ va kũivukusa vala itonya kũmavithũkĩa. Usikuwe mjasiri ati unatoka na kijiti unataka kufukuza hawa wanyama. Unajua, hii ni vitu ya msituni, eh? Na huwa haitii sauti ya watu. Kwa hivyo tujue ya kwamba pigia wale ambao wanataka na watafika wakaweze kusuluhisha. Mũtongoi TV kuma kauntinĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Ken Mũlinge. Ma MCA ma mbunge ya kaunti ya Masakũ nĩmendeka methĩwe maitwaĩĩsya wĩa woo ũla manyuviwe nĩ ene nthĩ kũtethya, ũla nĩ wa kũkelelya na kũlũnga silikalĩ ĩla yĩvo ya kaunti ya Masakũ no kenda ĩmathũkũme ene nthĩ ma kaunti ya Masakũ ũndũ vaĩlĩte kĩ-mĩao. Ũu nĩ kũatĩanĩa na MCA wa wodi ya Mua Ũkamba wa Masakũ, Francis Mwaniki Ngunga, ũla ũeleisye kana wĩa mũnene wa mbunge nĩ kũlũnga maũndũ ma ũthũkũmi na kũlũnga atongoi vate kũekea ngalĩko o na ĩmwe. Tu nĩngwenda ũmakũlya, tafadhali, for the first time, mambe kũima. Aheshimiwa ala tĩnasa kũiwa, wĩa witũ nĩ kũ oversight. Tĩtethye wĩa ũla tĩnasa kũiwa, tafadhali, na tĩthwa tĩ ona heshima. Yu umĩte kũya kwakya kwĩa nũũ ũkĩte kũamũka vaa kwakya, na nũkwĩwa issue ila syĩũraisiawa, na syĩraisiwa nĩ ũkweli, na raia nĩmo meũneena ĩ. Na vandũ wavika, ũkasya wavika, wambĩĩe kwasya, "Mheshimiwa, eneena ũu nũndũ wa kĩna, eneena ũu nũndũ wa kĩna." Ona no ngwenda ũkũlya gavana onake, tĩ kũtinda tũkũnĩte siasa kũu mathikonĩ. Wĩna time, wĩna ovisi, because at the end of the day, mwananchi wene kĩla kĩendee. The truth of the matter is that let us be honest na tĩneena kĩla kyow'o. Nyie gavana ndiũvũthĩtye, lakini ngũtavye nyie nĩtethya wĩa ũla wakwa, na nĩtethya wĩa ũla ũkwĩa nũndũ katiba kao kekwĩasya, keasya atĩĩlĩ, katiba, na ala matesĩ keasya atĩĩlĩ, wĩa wa MCA nĩ oversight. Nĩ kũneena syĩndũ ila syĩvo na ũvĩtũkya budget. Na andũ ma Masakũ nĩmeũnidi mũndũ wa ũmatetea. Na wĩa ũsu w'o tũũtethya. Na tĩtethya, na mbesa ila tũũneenea, tũũneenea mbesa sya mũndũ. Tĩneenea mbesa sya taxpayers' money, ila syĩsĩlaa through our county treasury na ikakũnĩa mwananchi wĩa. Na syĩndũ isu syokĩlasya mwakũlw'a mũyasya aĩ mũndũ enda ũnewa wĩa. Ndũkanenge wĩa, take kazi yako. Ndũkanenge ũmwe na ndũkaĩse sili ũnenge ũmwe. Zaidi ũtwawa. Lakini kĩla kyaĩle kĩsĩkie, ukweli will set us free. County government ya Masakũ nĩyakapchiwe, na yakapchiwe nĩ namba sya kyama kya Wiper. Na wesa ĩthĩ ona twoka komitiinĩ, tĩkila tĩete motion, wĩtha tĩsonena. Then ketha tĩineenea mbungenĩ, tiũneenea andũnĩ. We shall go to the people. Nũndũ nyie, ndineenaa ta mũndũ wa Mua, nĩneenaa ta nĩtĩwe power na andũ ma Mua. Na andũ asu ma Mua mandũmie mbungenĩ, Ngai ngethĩa nĩngũsio ndineenea mbungenĩ, nĩ